Иджыпсту зи унагъуэ дихьахэми къыдэплъ псоми фӏэхъус гуапэ фыдохыр икӏи занщӏэу фыкъыхыдошэ ди нобэрей жыӏэм фыкъыхэплъэну, фыкъыхэдэӏуэну. Ди нобэрей хьэщӏэщым къедгъэблэгъа усакӏуэ, журналист, тхакӏуэ, зэдзэкӏакӏуэ Бемырзэ Зураб. Фэ куэду икӏи фыщыдгъэгъуэза икӏи фыщыгъуазэ газеткӏи, радиокӏи, телевидениекӏи иужьрей илъэсищ-плӏым Бемырзэ Зураб урысейпсо утыкум хуабжьу зэрихьар. ӏуэху зэхуэмыдэхэм хуэгъэзауэ, литературэм хуэгъэзауэ щӏэплъыкӏыныгъэхэр, зэпеуэхэр, конкурсхэр, форумхэр апхуэдэ куэд екӏуэкӏати, Кавказым дей щыӏэми, Урысеймкӏэ къалэ зэхуэмыдэхэм щыӏэми, къэралым и щыхьэрым щыӏэми. Иджыпсту мис апхуэдэу Зураб Мэзкуу къикӏыжри къигъэзэжа, зыхэтар щӏэнхабзэм, лъэпкъыбзэм, литературэм хухэха урысейпсо фестиваль. Аращи, Зураб, мис хъыбар дахэ зэхэтхауэ нобэ ара дыныщӏолъэӏуари, укъызэрытхуеблэгъамкӏэ фӏыщӏэ гуапэри пхудощӏри. Икӏи сыхуей сэ а ӏуэхур гъэпсауэ зэрыщытамкӏэ ди япэрей лъэбакъуэу къедбгъэжьэну ди зэдэуэршэрыныр. Жьыщхьэ махуэ ухъу, Мусэлы, уи псалъэ фӏыкӏэ уӏыгъ. Зэрыжыпӏауэ, Мэзкуу къалэм дей мы гъэм къызэрагъэпэща, мис мы фокӏадэм и хым щыщӏэдзауэ и пщӏым нэгъунэ литературэмкӏэ, щӏэнхабзэмкӏэ, лъэпкъыбзэхэмкӏэ урысейпсо фестиваль. Абы къэпсалъэхэри мыхуэдэу укъыдогъэблагъэ, утыкур уэттыну. Уи усэ укъеджэну, литературэм хуэгъэщӏауэ къытепсэлъыхьыну, лъэпкъыбзэм хуэгъэщӏауэ къытепсэлъыхьыну. Жэуэ къыщызжаӏэм, сэри арэзы сытехъуэри, сыкӏуащ. Сыкӏуэн ипэкӏэ сегупсысащ, сыт мыбы утыкум исхьэныр, сыт мыбы къэзгъэлъэгъуэныр. Ди анэми сечэнджэщри, Бемырзэ Зураб усакӏуэ хъарзынэщи, и усэхэм тӏэкӏу фыкъыщӏэдэӏу жэуэ утыкум сихьэну тӏэкӏу сфӏэемыкӏу хъури, си щхьэ сыщытхъужу ситыну. Лъэпкъым теухуауэ сыт дахагъэу утыкум исхьэфыныр, сыт дахагъэу утыкум щыжысӏэфыныр, къэзгъэлъэгъуэфыныр жысӏэри, мис а гупсысэхэм хэту сыкӏуа. Икӏи сыхьэт псокӏэ абы зэрыщытар ара, къэралым щыщу литературэм епхауэ, тхакӏуэу, литературэм телэжьыхьу, литературэм хэлэжьыхьу, лъэпкъыбзэм елэжьу, хэлэжьыхьу, тхылъ къыдэзыгъэкӏыу, зыщу, абы абыхэ а ӏуэхухэм елэжьу ахэр псори зэхуашэсри, ВДНХ-м и утыкушхуэ гуэшауэ иратри, щхьэж езым и ехъулӏэныгъэхэр къагъэлъагъуэу махуэхэм зэхэта. Абы къинэмыщӏауэ лъэпкъ къэс къыбгъэдэкӏыу нэрыбгэ зырызым утыкур сыхьэт псокӏэ иратурэ, а зэрыжысӏам хуэдэу фыкъэпсалъэ жаӏэу жраӏати, сэ си сыхьэтыр, си пӏалъэр къыщынэсым, утыкум дей къажесӏа, мыхуэдэу сэ мыхуэдэ лъэпкъым сыкъыхэкӏа, Мыхуэдэ а лъэпкъыр адыгэр, адыгэ жаӏэмэ абы къикӏыр мыра, абы хиубыдэ лъэпкъ лӏакъуэхэр мыра, ахэр зыщыпсэу хэгъэгухэр, къэралхэр мыра, нобэ я ӏуэху зытетыр мыра. Адыгэхэм езым я щхьэ тепсэлъыхьын нэхърэ къатепсэлъыхьыр нэхъыбэу ижь-ижьыж лъандэрэ къокӏуэкӏри, сэ вжесӏэ закъуэкӏэ зэфӏэмыкӏыу фэри псоми зэдэфцӏыхуу, къэралми дуней псоми яцӏыхуу, Сенкевич Юрий трихауэ щыта Тайна адыгства, адыгагъэм и щэхухэр жыхуиӏэр, фэ фи пащхьэм ислъхьэмэ си гуапэщ жысӏэри, абы и нэтын минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ блырэ гъэм трихар къэзгъуэтыжри, ар здэсхьри, ар къэзгъэлъэгъуа. Къызэхуэсахэм езгъэлъэгъуа иужькӏэ лъэпкъ литературэм сыкъытепсэлъыхьа, мы иджысту флъэгъуа лъэпкъым и литературэр, и литературэм и ӏуэхум аращ зытетыр, сэ зыщыпсэу хэгъуэгум дей и ӏуэхум аращ зытетыр. Лъэпкъыбзэм и ӏуэхур мыращ зытетыр жысӏэри, абыхэми сыкъытепсэлъыхьа. Сенкевич Юрий триха нэтыныр зытепсэлъыхьыр адыгэми нэхъыбэу здытрихар, здигъэхьэзырар Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэти, сэ сыкъыздикӏа хэгъуэгуми щыгъуазэ сщӏымэ сфӏэгуапэщ жысӏэри, Национальный хоровод жэуэ урысейпсо нэтынхэр щытрахым, мыдей къакӏуэу Хьэбэз районым щытраха нэтыныр къэзгъуэтыжри. Хьэгъундыкъуей къуажэри къигъэлъагъуэ Ӏэдииху чэщанэм и хъыбар жиӏэу ди къуажэм дей лъэтеувэ хабзэри зэрырагъэкӏуэкӏым и тепсэлъыхьу къигъэлъагъуэу. Мис ари здэсхьри, ари я пащхьэм ислъхьа, мис мыр сэ сыкъызэрыкӏа хэгъуэгуращ, районыращ, сэ си къуажэм мыращ, жысӏэри. Абы къинэмыщӏауэ аргуэру ди къуажэм усакӏуэхэм я гущэкӏэ йоджэ, сэ, сэри усакӏуи сыхъуну къыщӏэкӏынтэкъым, си лъэпкъым мыхъуамэ, си лъэпкъыбзэм мыхъуамэ, си къуажэм мыхъуамэ, жысӏэри. Абы а псоми сыкъытепсэлъыхьщ аби, си къуажэм усэ сыкъеджэн хуей щыхъуми, сэ си къуажэм теухуауэ усэ сыкъеджа. Нобэ адыгэр зы зыщӏу, зыдэплъейуэ яӏэр мис мы ныпыращ, мы ныпым мыращ къикӏыр, щӏаӏэри мыра, мыхьэнэ щӏратри мыра жысӏэри адыгэ ныпым теухуа усэ сакъыхуеджа. Лъэпкъыбзэр, адыгэбзэр утыку къисхьэну фи пащхьэ сыкъыщрагъэхьакӏэ, а бзэм и макъри зэхэфхмэ, фи тхьэкӏумэ къиӏуэмэ сфӏэгуапэт жысӏэри, адыгэбзэкӏи усэ зыбжанэ сакъыхуеджа. Иужьым яжесӏа нобэ адыгэр здэпсэур Урысейм и закъуэкъым, къэрал хэгъуэгу щыгъэтыжауэ къэрал куэдым зэбгрыдзауэ щытщи, абыхэми я ӏуэхур мыра зытетыр, абыхэми я адыгэбзэр мыращ, я литературэр мыра ӏуэхур зытетыр жысӏэри, абыи сыкъытепсэлъыхьри, сытми зэрыслъэкӏкӏэ. Адыгэ дунейр зэхуэпхьэсыжа? Дунейр зэхуэсхьэсри, а псом теухуауэ уи уси укъеджэн хуей жаӏати, дызэрызэзэгъамкӏэ, сэри си усэ зыбжанэ хэспщэжурэ абыхэм апхуэдэурэ езгъэкӏуэкӏа сыхьэтыр. Упсэу, сэ гупсысэ щӏэлъу бгъэпсауэ жызоӏэ иджысту къыджепӏэжамкӏэ. Ди хэгъуэгум, ди литературэм, ди дунейм, ди щӏэнхабзэм, ди литературэм шэч хэлъкъым-тӏэ, ди ӏуэрыӏуатэмрэ ди щӏэнхабзэмрэ зэрылъагэмрэ зэрыбеймрэ ар ди напщӏэ телъу щытын хуей, ауэ ди литературэм дапхуэдизу зэблэшыгъуэр ирату ди япэрей усакӏуэ-тхакӏуэхэр ягъэлъэпэрапэу ди ӏэ пауду, ди лъэ щӏауду щэщӏ гъэхэм къэхъуу а бэлыхь дыхэзыдзам мыдэкӏэ къыпыщэжауэ ди гъащӏэр зэрыкӏуэри сытри, уеблэмэ уэ уи дей къынэсу ди нобэрей дунейр апхуэдэу щыбгъэнэӏуакӏэ, ар куэд и уасэ. Нтӏэ, тӏанэ, Зураб, уэ жыбоӏэ, тхылъ тедзапӏэхэм я унафэщӏхэр, тхылъхэр къыдэзыгъэкӏхэр мыпхуэдэу утыкум куэд кърахьа, куэд дагъэлъэгъуа жыбори. Нтӏэ, дэ ди дей ди тхылъ къыдэгъэкӏыгъуэ мыгъуэр зэрыхьэфэсыфэ дыдэ зэрыхъуа мыгъуэр доцӏыхури, дауэрэ уакъыхэплъа? Дауэрэ абыкӏэ ахэр заужьа, дэ дыкъыкӏэрыху хуэдэ къысщохъури ара апхуэдэу сыщӏэупщӏэр? Абы шэч хэлъкъым, Мусэлы, дыкъызыкӏэрыхум, дыкъызэрыкӏэрыхум сыту жыпӏэмэ, дэ ди бгъэдыхьэкӏэр нэгъуэщӏу къыщӏэкӏын. Нобэ урысейпсо утыкум ихьэхэм шэч хэлъкъым, зэманми езым и лъэныкъуэкӏи уегупсысын хуей, и зэхъуэкӏыныгъэхэр хелъхьэ, цӏыхуми зэманым зыдащӏ. Езым я сэбэп гуэрэ къыхэмыкӏыуи утыкум зыри ихьу къыщӏэкӏынкъым, апхуэдэ тхылъ тедзапӏэ и ахъшэ халъхьэу сыту зыгуэрэ къыхэмыкӏыжу. Ауэ нобэ а утыкум ихьауэ сэ слъэгъуахэм хуабжьу заужьа. Зэраужьар сыт и лъэныкъуэкӏэ жыпӏэмэ, Тхылъ къыдэдгъэкӏынщи, цӏыхум я пащхьэ итлъхьэнщи, яӏэщӏэтлъхьэнщи, едгъэджэн жэуэ а зымкӏэ къэмыувыӏэу. А тхылъ къыдагъэкӏыр сыт и лъэныкъуэкӏи цӏыхухэм. нэӏурыт зэрыхуащӏыным иужь итхэщ. Къагъэсэбэп иджы щӏэуэ къежьа интернетри, хуабжьу къагъэсэбэп телевидение, хуабжьу къагъэсэбэп утыку зэхыхьэхэр. Ар тӏэкӏу жыпӏэми, мы ӏуэхуми емызэгъыу къыщӏэкӏын, ауэ зэрыщытара, нобэ литературэми лъэпкъыбзэми и мыхьэнэр пхъумэу, и лъэныкъуэкӏэ уву мыхэр утыкум исхьэн жэуэ уувмэ, лъэпкъыпсагъэ къудейкӏэ пхузэфӏэкӏынукъым а псор мусэлэ. Мохэми ар къагурыӏуауэ, зэралъэкӏкӏэ дэ дызыхуейр сыт жэуэ щӏэмыупщӏу, цӏыхухэр нобэ сыт зыхуейр? Сыт хуэдэ тхылъ я пащхьэм ихьэну зыхуейр? Дэ псалъэм папщӏэ тучаным дыщӏыхьэмэ, щӏакхъуэ къызэрытщэхум хуэдэу, моуэ уӏэбэмэ бгъуэту зэрыщытым хуэдэу, тхылъым и ӏуэхури лъэпкъыбзэм и ӏуэхури цӏыхур ӏэбэмэ игъуэту гугъу емыхьу, абы хьэлъагъэ пари хэмылъу щытын хуей. Ар къагурыӏуауэ къэралым и тхылъ къыдэзыгъэкӏ гупхэр, ӏуэхущӏапӏэхэр иджы рекламэ жыхуаӏэм хуэдэу цӏыхухэм я дежкӏэ хуабжьу нэӏурыт ящӏ. Я тхылъхэри къыдагъэкӏхэри цӏыху къэс я ужьым иту къакӏухь, къыгурагъаӏуэ а тхылъыр щӏищэхун хуейр жоуэ жыпӏэми, умыгъуэщэну апхуэдэу утыкум итыфхэщ. Икӏи а тхылъ тедзапӏэ абдей къызэхуэсахэм тхакӏуэхэр кърагъэблагъэри, уэ улӏ сэ сылӏ жоуэ Урысейм литературэм елэжьу, литературэм хэлэжьыхьу щыӏэ тхакӏуэ, усакӏуэ, литературовед ахэр псори кърагъэблагъэщ аби, къытрагъэпсэлъыхьа тхылъхэм. Нобэ Урысейм тхылъ къыдигъэкӏхэр мис мыращ, зэрыщытыр мис мыращ, щӏэфщэхун хуейр мис мыращ, абы сэбэпу къыхэфхыныр мис мыращ жоуэ. Апхуэдэурэ зэхуэхьэсауэ ууву уедэӏумэ, хьэ сыкӏуэу мы тхылъыр къэсщэхуу семыджэрэ жоуэ, мис апхуэдэу зэгъэпэщауэ ирикӏуа дэри абы и лъэныкъуэкӏэ ущӏэупщӏащи, мис а гупсысэм дыхуэкӏуэу. Ди ӏуэху зехьэкӏэр абы тедгъэувэн хуейуэ къыщӏэкӏын, сыту жыпӏэмэ иджысту республикэм илъэсым лъэпкъ къэс хуэгъэзауэ зы тхылъ къыдэдгъэкӏынщи, абыкӏэ дрикъунщ жиӏэу дызэхэтӏысхьэжщи, ӏуэхур зэфӏэкӏкъым. Нэхъыщхьэжыр а тхылъ къыдэдгъэкӏхэм цӏыхухэр еджэну хуэныкъуэ жэуэ зыри зэупщӏыжкъым. Мис ара япэ упщӏэу дгъэувын хуейр, цӏыхухэм къагурыдгъэӏуэн хуей а литературэм и мыхьэнэр, лъэпкъыбзэм и мыхьэнэр, псалъэм и мыхьэнэр. Ар я пащхьэм итлъхьэфу щытын хуей, гъэщӏэгъуэн ящытщӏын хуей. Иужькӏэ езы цӏыхухэм зыкъашийуэ литературэм и лъэкӏыныгъэхэм, литературэм и ехъулӏэныгъэхэм кӏэлъыплъу, ар зрагъэцӏыхун хуейуэ зыкъагъэлъагъуэмэ, хэгъуэгуми къэралми и еплъыкӏэми нэхъ зихъуэжынущи, абыхэм а лъэныкъуэхэм нэхъ мыхьэнэ ириту щӏидзэну, абы и щапхъэ хьэзырщ Мэзкуу дей зэхэта утыкум щытлъэгъуар. Къызгурыӏуащ ари, Зураб. Нтӏэ, мис мы Кавказыр Урысейм и плӏанэпэ телъыджэу зэрыщытым шэч лъэпкъ хэлъкъым, псом хуэмыдэу Урысейм и лъэпкъыбзэхэмкӏэ, лъэпкъ литературэхэм зыужьыныгъэ бэлыхь совет зэманым игъуэта. Нобэ тӏэкӏу пхыхуу иджы зыкъэӏэтыныжыгъэ гъуэгу гуэрэм техьэжауэ кӏуэ пэтми. Мыбыкӏэ никӏауэ хэт лъэпкъхэм хэт я лӏыкӏуэ хэт, адыгэ хэкухэм хэт щыӏа, дауэрэ фызэхэта, дауэ фызэхэплъа Кавказым и бынхэри? Хэгъуэгу къэс къикӏыу лъэпкъ къэс жысӏэми пцӏы супсыну къыщӏэкӏын, ауэ лъэпкъхэми къабгъэдэкӏыу лӏыкӏуэхэр щыӏа, утыкум къыщыпсэлъа Шэшэнми, Дагъыстанми ис лъэпкъхэми, Ингушми дызэбгъэдыхьу, дызэрыцӏыхуу. Дыцӏыхуи яхэтт, Дызыщыгъуази ди нэӏуаси яхэтт, ахэр зы утыку дызэхыхьу, ди гукъеуэхэр зэжетӏэу, адэкӏэ литературэм и лъэбакъуэ зэричын хуей мурадхэмкӏи дызэдэгуашэу апхуэдэу дызэхэта. Къапщтэмэ, хэгъуэгу литературэм и ехъулӏэныгъэ Кавказым зэрыщытыр жыпӏэми, тӏэкӏу бгуэшурэ щытын хуейуэ къыщӏэкӏын, сыту жыпӏэмэ зэхуэдэкъым хэгъуэгу къэс я бгъэдыхьэкӏэри, я ехъулӏэныгъэхэри здынэсари. Ахэр зэхуэдэкъым, иныкъуэхэр ипэ ища урысейпсо утыкухэм. Ихьахэ зы нэрыбгэкъым, нэрыбгитӏкъым литературэ псо Урысей утыкум. Сэ зытепсэлъыхьыр лӏэщӏыгъуэ кӏуа е пӏалъэ кӏуахэракъым, ди тхакӏуэшхуэ нэхъыжьхэракъым. Сэ зытепсэлъыхьыр иджыпстурей щӏалэгъуалэ литературэра. Урысейпсо утыкум зы нэрыбгэ нэрыбгитӏ щымыхъуу я лъэпкъ литературэ псо, щӏалэгъуалэ литературэ псо изыхьэфаи яхэтщ. Абыхэми щхьэусыгъуэ зырыз яӏэщ. Мис а щхьэусыгъуэхэр зэхэтх, зэхэтлъхьу мы Урысейм нобэ къызэрагъэпэщу ящӏа фестивалым хуэдэ Кавказым тщӏымэ дауэ хъуну жоуэ. Мис апхуэдэ гупсысэхэми дыхуэкӏуэри, апхуэдэ мурад гуэрхэри диӏэу дыкъэкӏуэжа. Хэгъэгу здедгъэкӏуэкӏыну, сэ сцӏыхурэ ӏуэху къэтӏэтынухэр, къедгъэблэгъэнухэр зэрытщӏыну сытхэр ахэр иужьрей ӏуэхущ, ауэ езы мурадыр мыбы ящӏам хуэдэ Кавказым тщӏымэ, дэ ди кавказ лъэпкъхэми нэхъ гъэбелджылауэ, дэ ди ӏуэхури нэхъ зэман нэхъыбэ диӏэу, сыхьэт зырыз нэхърэ нэхъыбэ диӏэу, нэхъ утыку итхьэфынщ жытӏэри апхуэдэу мурад тщӏауэ дыкъэкӏуэжа. Япэрауэ, сэ сигу ирихьа уэ дэ ди хэгъуэгум и хъыбар зэрахуэпӏуэтамрэ зэрыбгъэпсамрэ а теплъэгъуэхэри дэгъуу гукъэкӏ пщӏыуэ щӏэбгъэбыдыхьу уэ уи гупсысэри зэрыжыпӏари сытри, ауэ дауэрэ уэ уакъыщыхъуауэ убжрэ уэ адыгэхэм щхьэкӏэ жыпӏар, итӏанэ абы занщӏэу къыдэкӏуэу уэ нэхъ гъэщӏэгъуэн пщыхъуар сыту пӏэрэ? Япэрауэ жысӏэну сызыхуейр ара, Мусэлы. Адыгэхэм гукъеуэ нобэ диӏэр мыращ, дызэхащӏыкӏкъым, ди гукъеуэр ялъагъуми жэуэ утыкум дихьэми дызэупщӏыжкъым. Ди блэкӏар, ди адэжьхэм я тхыдэр фӏыуэ яцӏыху, ауэ дэ ди нобэрей тхыдэр яцӏыхурэ ди нобэрей зэхэтыкӏэр, ди нобэрей дунейр, адыгэ дунейр жэуэ дызэупщӏыжкъым. Сэ абдей слъэгъуар ара, къызбгъэдыхьа абдей адрей хэгъуэгухэм Алтайм къикӏауэ, Якутием къикӏауэ, сэ сцӏыхурэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къабгъэдэкӏауэ куэд къызбгъэдыхьа, нобэ Мы къэбгъэлъэгъуахэмкӏэ упщӏэ гуэрхэр пхудиӏэт фи лъэпкъым, фи лъэпкъыр нобэ здэпсэур дэнэ, я я литературэр дауэ зэрыхъур, фызэрызэхэтыр езыр дауэ? Нэгъуэщӏу жаӏэу, абы гупсысэ къыхэсха дэ ди тхыдэ блэкӏар дуней псом зэлъэщӏэсауэ щытми, ди нобэрей дунейр, адыгэм и дунейр, лъэпкъым и дунейр ядгъэцӏыхун хуейщ. Иджыри утыкум кӏуакъым, жыхуэпӏэр. Утыкум кӏуакъым. Уеблэмэ, Сенкевич и нэтыныр къыщитым мыхуэдэу адыгэхэр Кърым, уеблэмэ Кърымкӏэ я хэкур абыкӏэ щыӏэу псэуа, я хэкум и гъунапкъэхэр абыкӏэ нэсу псэуащ, мора-мыра жэуэ къэпсэлъати, тӏэ нобэ фыздэпсэур дэнкӏэ Кърымымкӏэ фыздэпсэур жэуэ къызбгъэдыхьэу къызэупщӏаи, А къызэупщӏар блэкӏыу къызэрыкӏуэ цӏыхукъым, тхакӏуэ сэ сцӏыхурэ литературэм хэлэжьыхь. Тхылъыр жэщи махуи къыздэгъуэгурыкӏуэ цӏыхукъым. Нтӏэ, апхуэдэу сызэгупсысыжри, апхуэдэ цӏыху ӏэщӏагъэрылажьэ къызбгъэдыхьу къыщызэупщӏкӏэ, абы и щӏэныгъэ, и щхьэ щӏэныгъэ зэрызэригъэпэща езым и ӏуэхужщ, ауэ дэри дызэплъыжу абы и ӏуэхукӏэ дызэгупсысыжын хуейуэ къыщӏэкӏын, нобэ ди зэхэтыкӏэр, ди дахагъ диӏэр, Хабзэ нэгъуэщӏыр, ахэр ди литературэр утыкум нэхъыбэу итхьэн хуейщ жэуэ. Ар зы етӏуанэу дауэрэ уакъыщыхъуа жыпӏати, сэ сыкъыщыпсалъэм нобэ лъэпкъым и щытыкӏэр нэӏурыт зэрысщӏыным иужь сита, нэхъ зэпкърыхауэ зэрысщӏыным иужь сита, гукъеуэ иӏэхэм сыкъытепсэлъыхьа лъэпкъым. Лъэпкъыр зэбгрыдзащи, и бзэр Апхуэдэ къабзэ и бзэри зэбгрыдза хъуа, и хабзэри зэбгрыдза хъуа, ахэр зэфӏэгъэувыжын щхьэ, мис мыра зыхуейр, мыра зыхуейр, жысӏэри а къомым сыкъытепсэлъыхьри иужьым мыхуэдэу сыухыжа нобэ дэ ди лъэпкъыр зыщӏэхъуэпсри, зыхуимурадри, зыхуэпабгъэри Зы хэкум зэхуэсыжу, я бзэри, я дунейри, я хабзэри зы ящӏыжу, я хэкум къызэхуэсыжу аращ я мураду, я хъуэпсапӏэу яӏэр, жысӏэри абыкӏэ сыухати си къэпсэлъэныгъэр. Куэд къызбгъэдыхьурэ къызэхъуэхъуахэ а лъэпкъ хъуам ящыщу, хуабжьу лъэпкъыр, фи лъэпкъым и гукъеуэр зэхэтщӏыкӏащи, Тхьэм фи лъэпкъым и мурадыр мурад дахэщи, Тхьэм къригъэхъулӏэ, Тхьэм нэӏурыт фхуищӏыж. Фи фи ӏэ трилъхьэ жиӏэу апхуэдэу къызэхъуэхъуах. Къэбэрдеймкӏэ, Адыгеймкӏэ гъусэ къыпхуэхъуа щыӏэу пӏэрэ? Къэбэрдеймкӏэ зэрыщытар ара, Мусэлы? Фестивалыр махуиплӏкӏэ екӏуэкӏати, лъэпкъ къэс къабгъэдэкӏахэм сыхьэт зырыз иратурэ, программэ щӏаурэ гуэшаурэ къагъэпсалъэурэ щыта. Къэбэрдеймкӏэ псалъэм папщӏэ Тхьэзэплъ Хьэсэн икӏауэ соцӏыху. Ар си япэкӏэ сэ билет къыщыхуащэхуа махуэм сымылъатэ щӏыкӏэ нэхъ жьыуэ къэпсэлъахэм ящыщти, абы и гъэпсэлъэныгъэ сытым сыхэплъэфакъым, ауэ нызэрыкӏуар соцӏыху, программэм зэрыхэтар соцӏыху. Акӏэ утыкум ихьа къэпсэлъа нэгъуэщӏа жоуэ жысӏэфынукъым, сыту жыпӏэмэ слъэгъуакъым. Акӏэ апхуэдэ къабзэ Адыгеймкӏи, апхуэдэ къабзэ псалъэм папщӏэ абазэхэм яхуэгъэзауэ, абазэ лъэпкъым хуэгъэзауэ Москва дэс программэм ита Москва дэс абазэм мис хуэдэ абазэ лъэпкъым щыщхэр утыкум ихьэнущи абазэ, абазэбзэм, абазэ литературэм къытепсэлъыхьын жиӏэу Ингушым щыщхэр Шэшэным щыщхэр апхуэдэ къабзэу си нэӏуасэу къызбгъэдыхьэри, Канта Ибрагимов сымэ ахэр дызэрыцӏыхути, ахэр слъэгъуа, я къэпсэлъэныгъэхэм сыщӏэдэӏуа. Мыдей форум куэд езыгъэкӏуэкӏ, форум молодых поэтов жиӏэу щӏалэгъуалэ форумхэр езыгъэкӏуэкӏ фонд Филатовэм и лӏыщхьэри утыкум къихьу къызэрыпсэлъар, абыи сыхуэзат, дызэрыцӏыхути ахэри. Сытми, ди литературэхэм, ди гупсысэхэм, ди мурадхэм, ди лъэпкъыбзэхэм я щытыкӏэм дыкъытепсэлъыхьу дызэхэта. Жысӏэну сызыхуейр ара? Уи нэӏуасэу, ди нэӏуасэу е ди хэгъуэгум икӏауэ е сыту, мис а уэ укъыщыпсэлъэ сыхьэтыпэ сытым ныщӏэхьауэ узыхуэзаӏэ, сэ сщӏэрэ? Иджы интернетымкӏэ хуабжьу цӏыхур зэрощӏэри, апхуэдэ лъэбакъуэ гуэрэ къыппэкӏуауэ пӏэрэ зори ара? Ари къэзгъэсэбэпа мыхуэдэу укӏуэн хуей жэуэ программэм сыщыхагъэувэм иджысту дунейр зыгъахъэ, дуней здагъахъэ социальнэ сетьхэм Фейсбукти, Контактти, Инстаграмти ахэри къэзгъэсэбэпри хъыбархэр ислъхьэри, хуабжьу сыщымыгугъауэ езы Москва дэс адыгэхэми ящыщу, мы хэгъуэгухэм щыщу никӏауэ студент абы еджэхэуи, ди хэгъуэгуми, Къэбэрдейми, Адыгейми щыщу студент щӏалэгъуали, Езы Москва дэсхэри зэрыжысӏауэ некӏуалӏэхэри щӏэдэӏуахэ икӏи а махуэм си гъусахэ сыткӏэ дыбдэӏэпыкъуфыну, сыт нэхъ сыткӏэ зыпщӏэдгъэкъуэфыну жаӏэу а нэтынхэри къыщызгъэлъагъуэм, утыкум сыкъыщыпсалъэм, абы езы фестивалым и къызэгъэпэщакӏуэхэм трахахэм нэмыщӏу езыхэм Езы адыгэ абы нэкӏуахэм фотографхэр ныздаши нэгъуэщӏу сурэтхэр къыстрагъэхъуу, мыхэр дауэ пӏэрыдгъэхьэжыну жаӏэу. Апхуэдэу саӏэта жыпӏэ хъунущи, ахэри, ахэми фӏыщӏэ яхуэсщӏыну сыхуей. Къапщтэмэ, сэракъым абы ягъэлъэпӏар, я лъэпкъ, я лъэпкъыбзэ, я литературэщи, Тхьэм дяпэкӏи я зэфӏэкӏхэр нэхъыбэ ищӏ. Упсэу, Зураб. Мис Абдей дыкъэувыӏэнщи, сэ хуабжьу и кӏэм жысӏэжыну сызыхуейра. Зекӏуэ дахэ ущыӏауэ собж, зэхыхьэ дахэм ухэтауэ собжри, Тхьэм мис мыпхуэдэу къыпкӏэлъыджэмэ утыкум уихьу, утыкум уи лъэпкъым и дунейр яхузэӏупхыу. Лъэпкъыр бгъэлъэгъуэныр, лъэпкъым и дунейр утыку ипхьу къыщӏэбгъэдэӏунур куэд и уасэщи, сэ сщӏэкъым иджырэ къэс апхуэдэу дэ ди лъэныкъуэкӏэ икӏыу щхьэзакъуэу е усакӏуэу е уэрэджыӏэр уэрэджыӏэщи, утыкум иту уэрэд жеӏэри къокӏ, ауэ мыпхуэдэу зэщӏэту ди дейкӏэ икӏыу зыми ищӏауэ сщӏэжкъыми. Сэ Тхьэм уигъэпсэу жоуэ бжесӏэну сыхуей, иджысту дызэхэзыхахэми сытхэми я псэм кӏэрыпщӏауэ, гущӏагъщӏэлъ, я гущӏагъщӏэлъым унэса хуэдэу къысщохъури, фӏыщӏэр уэуейщи, Тхьэм уигъэпсэу. Щхьэмахуэ ухъу. Аращи, иджыри зэ фигу къызогъэкӏыжри, ди нобэрей хьэщӏэщым къытхуеблэгъа усакӏуэ, тхакӏуэ, журналист, зэдзэкӏакӏуэ Бемырзэ Зураб. Фӏыкӏэ фыкъэунэ, фи ӏуэху дахэ ухъу. Тхьэшхуэм фыкъихъумэхэ.